¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Espero estén muy bien. El motivo del video de hoy es porque anteriormente en todos mis videos me habían preguntado qué era lo que sonaba en mi moto, por qué hacía ese ruido. Y si era un ruido muy feo. Y como ven, vengo en el auto porque me decidí a bajar el motor, abrirlo para ver cuál era la falla que teníamos. Era un ruido muy fastidioso. Con el casco no se escuchaba tanto, pero si te lo quitabas era un ruido que llegaba a ser insoportable de tanto que sonaba. Entonces ayer me decidí a bajar el motor, lo abrimos, terminé de abrirlo hoy y vaya la sorpresa. Primero quité la tapa del lado de clutch y tenía un juego muy feo. Ya desde ahí te das cuenta que las cosas no están bien, que algo anda mal. Entonces seguí a desarmar todo el motor. Como pueden ver, aquí está, se ve la falla luego y pues no queda de otra. Entonces aquí el desgaste. Y para todos los amigos que escuchen este ruido en su motor, ya me dijo un amigo mecánico igual que lamentablemente las itálicas 150 y creo la 170 y la Z están saliendo mal, salen mal de motor y se desgasta lo que es el buje que va en el tren primario, flecha primaria, como lo conozcan. La primera flecha donde van los engranes, donde está lo que es la campana del clutch o todo el sistema de clutch. Y pues lamentablemente esta es la falla, se desgasta ese buje que trae de bronce. Y bueno, si tu moto hace esa falla, pues ya más o menos tienes la idea que es. Si tienes garantía, pues mejor llévala de una vez. Y pues ahorita hay que conseguir lo que es las juntas, la caja, las flechas. Y por ahí se me fue y rompí el difusor de aceite al quererlo sacar. Les estoy dejando aquí las imágenes para que vean más o menos, se den una idea cómo va la cosa. Vamos a aprovechar, igual a ver si le damos una manita de gato a la pintura en estos días en lo que llegan las piezas. Y pues de mientras a jugarle al enlatado, no queda de otra. Es más gasto, sí, la gasolina, el tráfico es un fastidio en coche, pero bueno, no queda de otra amigos. Y aquí está la respuesta a lo que me preguntaban, que era lo que sonaba en mis videos, la moto, porque sonaba así. Pues es nada más y nada menos que por esto. Cuídense mucho amigos, usen casco. Estaremos al pendiente aquí subiendo videos y próximamente subo cómo quedó la moto. Ya que llegue la pieza me tardo un día a lo mucho armar el motor y montarlo. Cuídense mucho, nos vemos pronto, hasta la próxima amigos.